Aap, Nuummi arsaattarfissuarminngaanniit toqqaannarlugu aallakaatitinnissatsinnut tamassi TV-kkut isiginnaartut tikilluaritsi. Tassa erniinnannguaq nunatsinni isikkamik arsaatik pissartanngorniuttussat holdit arfineq-pingasuusut Nuummi arsaattarfissuarmut isaassapput, tassa pisortatigoortumik ammaanersiorneq ulloqeqqanut aallartittussaavoq. Aatsaannguarlu kalerritsippugut kingusinaalaannguarlutik isertussaasut, taava tassa holdit isaalissapput. Sinerissaminngaanniit tamarminngaanniit pitsaanersiukkatut oqaatigineqarsinnaasut tassa anngunniunnermikkut maanga Nuummi pissartanngorniunnermut peqataanissaminnut anngussimasut. Taakulaarsinnaavagut ukioq manna peqataasussat, tassa pulje 1-imiittussaapput makitsinerup kingorna IT-79 aaqqissuisut Nuumminngaanneersut, TM-62 Kulusumminngaanniit, FC Malamuk Uummannaminngaanniit kiisalu N-48 Nagdlunguaq Ilulissaninngaanniit. Taava pulje 2-mi makitsinermi imatut holdit tulleriiaarlutik inississimapput, tassa G-44 Qeqertarsuarminngaanniit, B-67 ukiut kingulliit sisamat pissartaasarsimasut Nuumminngaanneersut aamma pulje 2-miipput, Siuteqoq 43 Nanortalimminngaanneersut kiisalu Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq pulje 2-mi holdit sisamaralugu. Taava una ammaanersiorneq naammassereerniarpat kissassilaarlutik nalunaaqutaq ataatsinut ammaanersiorlutik unammeqqaartussaapput IT-79 Nuumminngaanneersut unammissallugillu TM-62 Kulusumminngaanneersut. Taava taakku naammassereerpata nalunaaqutaq pingasunut unammisussaapput G-44 Qeqertarsuarmiit aammalu B-67 Nuumminngaanneersut. Taava ullumikkut unamminerit pingajuat nalunaaqutaq tallimanut aallakaatissarput aamma, kisianni taanna raatiukkut aallakaatinneqassanngitsoq oqaatigisinnaavarput. Tassani unammisussaapput FC Malamuk Uummannaminngaanneersut naapissallugit Nagdlunguaq N-48 Ilulissaninngaanneersut. Ullumikkullu sapaammi unamminerit sisamaat kingullerlu nalunaaqutaq arfineq-marlunut ingerlanneqassaaq, tassanilu unammisussaapput Siuteqoq 43 Nanortalimminngaanneersut naapissallugit Kaassassuk Maniitsuminngaanneersut. Taava aqagu qasuersaarfioreerluni ataasinngornermi marlunngorpat aamma puljemi unammeqattaarnerit nanginneqassapput, tassa ulloq taanna unamminerit aamma sisamat ingerlanneqassallutik, taakkualu aamma tamarmik KNR TV-kkut toqqaannarlugit aallakaatinneqassapput. Taakkualu imatut oqaatigisinnaavugut, tassa nalunaaqutaq ataatsinut G-44 Siuteqoq 43 unammissapput, nalunaaqutaq pingasunut marlunngorpat TM-62 Nagdlunguarlu unammissallutik. Taava nalunaaqutaq tallimanut B-67 Kaassassuk unammissallutik, ullorlu taanna marlunngorpat unammineq kingulleq nalunaaqutaq arfineq-marlunut tassani naapissallutik IT-79 aamma FC Malamuk. Taava pingasunngorpat unamminerit puljemi kingulliit ingerlanneqalerpata imatut. Ja. Angutit silami isikkoqarput nalunaaqutaq ataatsinut B-67 aamma Siuteqoq 43. Taava nalunaaqutaq ammaanersiornermi pingasunut TM-62 FC Malamuk. Avannaani kujammut ingerlajumaarpugut. Nalunaaqutaq tallimanut IT-79 aamma Nagdlunguaq. Nalunaaqutaq arfineq-marlunut G-44 aamma Kaassassuk. Siulliullutik isissapput. Aajukualu FC Malamuk Uummannaq. Takusinnaavugut avannaaniit isertut siulliit FC Malamuk iseqqaartuupput. Kalaallisoortuuppullu Ida Julia aamma Inunnguaq. Taava Malamummiut siulliullutik isereerpata. Tulliullutik isissapput G-44 Qeqertarsuaq. Tulliullutik isilerput Qeqertarsuarmeersut G-44. Malitsiinnarlugillu N-48 Nagdlunguaq Ilulissaninngaanniit. Taava Ilulissaninngaanneersut Nagdlunguaq N-48. Pingajuullutik iseriartorput. Kaassassuk Maniitsuminngaanniit. Taava Maniitsuminngaanniit Kaassassuk. B-67 Nuumminngaanniit. Tigalugit B-67 Nuumminngaanniit iseriartorput. Soorlu oqaatigereerput tassa ukiut kingulliit sisamat B-67 ajugaasarsimapput ukioq mannalu. Aamma immaqa ilimanaatilinnut. Siuteroq Nanortalik. Akuusut oqaatigisinnaavugut taakkualu. Malillugit Siuteroq 43 Nanortalimminngaanneersut. TM-62 Kulusuk. Kulusummeersut TM-62. Tulliullutik iseriartortuupput. Pissartanngorniunnermi aaqqissuisut kingulliullutillu. IT-79 Nuumminngaanneersut aamma ukioq manna pissartanngorniunnermi aaqqissuisuusut kingulliullutik iseriartortuupput. Unamminermilu aqutsisut dommerit. Kingullersaallutillu takusinnaavasi. Isaapput dommerit aqutsisut. Ukioq manna unamminernik 18-inik aqutsisuusussat. Unamminerit tassa 18-it ingerlanneqareerpata paasinarsissaaq ukunani holdini arfineq-pingasuusuni kikkut ukioq manna GM 2016-imi pissartanngussanersut. Pissanganaalussaaq taamatut ulluni tulliuttuni siullermik ullut unammiffiusut pingasut akornanni holdit sisamat semifinalinut anguniussutigeqqaassavaat. Taakkualu unamminerit tassa ingerlanneqareerpata tallimanngorpat semifinalit sapaatiuppat pissartanngorniutivinnermut angutissanersut. Aamma soorlu takusinnaagasi tassa ukioq manna GM 2016 ivigaasaaqqani siullerpaamik nunatsinni arsaannerup oqaluttuarisaanerani unammiffigineqassaaq taannalu aamma soorlu arsaannermut iluaqutaangaatsiassasoq tassami arsaq aqquminarnerullunilu aamma tunniussinermi soorlu naatsorsuuminarnerugami sioqqaninngaanniit. Unammersuarnermi aaqqissuisut IT-79 Nuuk, LPU Nuummi Arsartartut Kattuffiat nuannaarutsiarput qujassutigalugu GPU-p unammersuarneq uatsinnut tunniussinermassuk. Taavaluttaaq Kommuneqarfik Sermersuumut qujarusuppugut arsaaffimmik taamaattumik kusanartigisumik periarfissilluta unammersuarnermi siorsersuutiaasinnaamasut. Anguniunnermi unammeqattaareerlusi maanga Nuummut tikilluaritsi, neriuppugut unammersuarnerit nuannersumik timersortartuupalaartumik ingerlajumaartut. Taamatuttaaq neriuppugut soorunami unamminermi aqutsisut dommerit aamma ilaalluarumaartut. Minnerunngitsumillu isiginnaartut aningaasaliisut aamma uummammik pisumik utsiuvugut. Kommuneqarfik Sermersuup suleqataalluartuni ikiulluartuni piareersarnermut ilaaneranut aamma qujaffigirusupparput. Taava aaqqissuisuninngaanniit soorunami aamma kissaatigaarput unammersuup ingerlanerani ajortoortoqarnanilu ingerlalluarumaartoq. Aaqqissuisit sinnerlugit tikilluaqiitsi, unammersuarluarisilu. Tassalu aaqqissuisuninngaanniit IT-79-iminngaanniit Allan Geisler tikilluaqqusereermat nunatsinni arsaattartut kattuffianni siulittaasoq John Thorsen unnuk oqalugialerpoq. Aluukkut, asakka arsaattartut, asasakka sungiusaasut, asasakka dommerit, asasakkalu aaqqissuisut, isiginnaartut, maannajuuttut aamma sineriassuarmi isiginnaartut tusarnaartullu. Arsaattartut kattuffiat sinnerlugu tamassi ukioq manna nunatsinni pissartanngorniunnisamut tikilluaqquassi. Ukioq manna nalunngisatillu immikkut pisoqarpoq tassa ivigaaqqanik arsaattarfimmik aatsaat unammiffeqassaagatta taannalu utoqqasaakkasinngorutta kingumut qiviartarnitsinni aamma eqqaasartigassatut iliussaassavaat. Saninnit nikorfaqatigaara Kalaallit Nunaanni arsaattartut kattuffianni kalaallinik siullersaalluni GPU siulittaasuusoq. 72-imi siulittaasunngorpoq. Noah Mølgaard. Noah Steenholdt. Steenholdt. Tikilluaqqulaarniarsiuk. Noah Mølgaard maqaasilaarnermi. Takuuk. Arsaattarfinnik inerisaaneq ukiorpassuarni uagut sioqqutingaarluta ilungersuutigineqartarpoq. Sioqqani ujaraqqani arsaattarneq taanna sungiusimagaluaqalugu kisianni aamma inerisagassaajugummat. Taamaattumik angunissaanut sullissisut, sulisut ilaatigut aamma massakkut qimagutereersimasut eqqaanngitsoorusunngilakka, isigitippakka arsaattarfissuaq taama kusanartigisoq ilumut piviusunngormat. Tamannalu assut Kommuneqarfik Sermersuumut qujassutigerusuppara arsaattartut sinnerlugit. Neriuutigaarput ineriartorneq suli arsarnikkut ingerlalluarneroqqilissasoq sukkanerulaarluni immaqa. Neriorsuutigissavarput aamma uagut arsaattartut, arsaattarfiit paarilluarumaaratsigit, atorluarumaaratsigit, tamatta taanna neriorsuutigisinnaavarput immaqa kommunitsinni. Neriuutigaaralu aamma sinerissami aamma arsaattarfiit taamaattut pilersinneqarumaartut. Nalunngilarput Qeqertarsuarmi massakkut suliarivaat Ilulissani aamma ingerlasoqarpoq. Neriuutigaaralu DBU-mi isumaqatigiissuteqarnertinni aallaavilimmik aamma inerisaanissaq arsaattarfinni taamaattunik suli amerlanerusunik nunatsinni illoqarfinni atuutilersussanik ukiut tallimat immaqa ingerlaneranni aamma pilersitsisinnaaqataajumaarluta. Kisianni aatsaat taamaaliorsinnaavugut tamatta suleqatigiikkutta. Sungiusaasut immikkut aamma oqaaseqarfigilaarusuppakka piffissap annertuumik atuisartuupput. Klubbeq aallaavitsit ingerlalluartinniarlugu, arsartartuit inerisarniarlugit, peqataatinniarlugit piffissamik atuisorujussuusarput. Amerlanertigut Nuannerasatik allat aallukkusukkaluarlugit ullumi pisinnaanngilangama oqartarput sungiusaasussaavunga. Aqagu imaattorta, aa, pisinnaanngilanga sungiusaasussaammat aamma. Piffissarujussuaq atortarparsi, taamaattumik qutsavigumavassi. Kattuffik sinnerlugu aamma arsaattartut sinnerlugit. Piffissami taama annertuumik atuinissinni. FC Malamuk avannaani arsaattartut angupput, tikilluaritsi. Avannaa sinnerlugu peqataassaasi. G-44 Qeqertarsuarmik. Qeqertarsuarmeersut. Nagdlunguaq. N-48 Ilulissaliit. Taakkuusallillu diskomi angunniunnerni anguttuullutik disko illersorniartussaallugu diskobugtinnua. Kassassuk qeqqani aamma angupput, tikilluaritsi. B-67 qeqqa to-mi, immaqa taama taasinnaavarput. Hjemmebaanertussat, tamatta hjemmebaaneqarnerput aatsaat siullermeertussaatsigu. Siuteqoq. Uitaani Hermanimmi. 38 N-85-ilu anguniunneqatigisimallugit. Minnerunngitsumillu Tunuminngaanniit TM-62 Kulusummiit. Aamma tikilluaqquagut. Kiisalu aaqqissuisut toqqaannarlutik peqataasut IT-79 aamma tikilluaqquagut. Naggataatigut pinngitsoorsinnaanngisagut arsaannermut tamani taakkoqartinneq ingerlasinnaanngilagut, tassa dommerit aamma toratsi. Ulluni sapaatip akunnera massakkut arsaannermut imaqartussaavoq. Unamminerpassuusussaapput. Neriutigaaralu takorannersunik, nuannersunik arsaannermik isiginnaarumaarluta. Arsaattartorpassuit nalunngilagut ataasiakkaat, kisianni aamma neriuutigisopilussuara, nå, una kinannguaruna taanna kakkatsiginersunik isiginnaarumaarluta aamma qularutiginngilara taamaaliumaartugut. Ilai utoqqalilerput, ilai inuusuttunnguit takkussuupput, tassa taama ingerlasussaagami. Taamaattumik arsaannermi ulluni nuannersuni arsaannissassinnik kissaappassi. Ajoqusernaveersaarlusi. Ajugaarusussuseq paanippigissavarsi silataanilu ikinngutigissaasi. Taava naatsumik oqaaseqarlunga Noahlu tikilluaqqoqqillugu. Noah maani arsaattarfinni najuutilaartassaaq, kisianni annerusumik fjernsynikkut isiginnaarumavoq. Tukiginngilara. Tuarit. Tamassi tikilluaritsi. GP-kkut qutsiuarput, massakkullu Kommuneqarfik Sermersooq sinnerlugu Uju Petersen takanna. Qujanaq. Qujavunga siullermik tassa arsaattartut kattuffiat qujaniarluni oqaaseqarmat Kommuneqarfik Sermersuumi taamatut suliniutinik isumaqarpunga aamma pitsaasuusoq uagutsinnut angusarput ullumikkut. Asasakka innuttaasut, asasakka timersortartut, sineriassuatsinniit maanga Nuummut tikittut, unammersuarnermi angutit, isikkamik arsaannermi pissartanngorniunnermi ullumi makkunani ingerlanneqartussami, tassa oqaluttuarisaanermi soorluluunniit aatsaannaq oqartoq arsaattartut kattuffiat oqaaseqarnermi taamatut oqartoq ukioq manna oqaluttuarisaanermi angutit pissartanngorniunnermi ingerlanneqartussat. Siullermik qaalaqarsinnaavara tassa Nuup arsaattarfissua 1964-imi atulerneqarpoq, taassumalu kingorna tassa 52 matuma siornatigut ullumikkut imaappoq nunatsinni arsarneq ineriartortillugu aamma ulluni makkunani maluginiassaqarput inuusuttortagut angutit inersimasut aamma meeqqallu arsarnerup tungaatigut pitsaasumik nunarsuarmut ikaarsaariarneranut isumaqarpunga malunnaateqarumaartoq. Siullermik aamma oqaatigissavarput Kommuneqarfik Sermersuup pingaartippaa timersorneq, tassuunatigut aamma ilaatigut takutippaa tassa illoqarfitsinni Paamiuni, Illoqqortoormiuni maanilu illoqarfitsinni iviasaaqqat arsaattarfiit arlallit ikkussuleruttorpaat naammassillutillu. Taavalu oqaatigissavarput Illoqqortoormiuni tassa ulluni makkunani ikkussorpaat aappagulu Tasiilami aamma iviasaaqqanik arsaattarfiit ilaqqissapput. Naatsumik taamatut oqaaseqarlunga Kalaallit Nunaanni angutit isikkamik pissartanngorniunnerminni ukioq manna 2016-imi taamaasillunga pisortatigut unammersuarneq ammarpara. Taamaasillunga aamma oqaatigissavara immaqa tamatta pingasoriarluta hurraartortuutta tassami ullumikkummi iviasaaqqanik arsaattarfiit nunatsinni siullermik pissartanngorniunnermi atorneqalermata. Hurraartuaqatigissagutsigu. En, to, tre. Hurra! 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 Taamaasillunga angutit isikkamik pissartanngorniunnerat ukioq 2016 taamaasillunga ammarpara aamma timersortartorpalaartumik unammersuarneq kissaateqarfigaarput. Qujanaq. Ja, Kommuneqarfik Sermersuup sinniisoq qutsiuarput, GPU tunniussassaqalaarami mikrofoni siornamut tunniussaqqippara. Takanna. Yes. Qujanaq. Ukioq manna aalajangersimaguit immikkut aamma malunnartitsilaarniarta. Tassa allanngoraq uanga oqaaseqarninni aneqqaavakka sungiusaasut tunniusimallutik, sungiusaasartut piffissarusumik atuisut. Ilaat sivikitsunnguamik sungiusarlutik suliassat naammassillugit tunuarallartarput, ilaat tunuarallarlutik uteqqittarput. Taamaattumik qaqutigoolaarpoq. Taasisinnaalluta oqarsinnaalluta una angut imannak arnaq ima sivisutigisumik ataannartumik sungiusaasuunnikuuvoq. Ukioq manna akornatsinniittoqarpoq. Ukiut 30 ataannartumik sungiusaasuusimasumik. Inuusuttunnguugallaramili akisussaalluni tigusisimavoq kiisa massakkut utoqqatsaakasinngorpoq. Angut taanna sungiusaasuunerma nalaani ukiuni kingullerni uteqqiilliuleraluarpoq. Allaaguni uniinnarfissaminik sungiusaasutut, kisianni taamaanngilaq. Sungiusaasuinnaq aalluppaa, ukiut tamaasa takuarput. Unammiartortumik peqataalluni siuttuulluni ilaasoq. Taannalu immikkut nersorniarlugu aalajangersimaguit tunnissuteqarfigilaarniarlugu maanngaqqugaluarparalu FC Imanamut sungiusaasua Gert Fleischer. Tassa soorlu isiginnaartut takusinnaagassi takanna GBU-p siulittaasuata John Thorsenip immikkut FC Malamuup sungiusaasua Gert Fleischer ukiut 30-ni ingerlaannartumik sungiusaasuusimanerani ataqqiniarlugu tunissuteqarfigigaa. Oqaatigisinnaavarpullu tassa Gert ukiorpassuarni FC Malamuumi sungiusaasuunerani aamma ukiut tamapajaavisa GM-imut angutsittarsimavai aammalu pissartanngortinnikuullugit taamaalilluni pissusissamasuuinnarpoq taamatut nassorniarneqarnera. Saanerput malillugu tulleriiaarluta aniartuinnassaagut, Malamukkut aallartiaarunik taakku teqeqquat tungaanut ingerlaannassapput. Siuna. Taamatut klubbit peqatigiiffiit ilisaritinneqareerlutik aniartulerput. Aajukualu pissanganassapput. Naammiartortut peqataasut ammaanersiorneq naammassimmat aniartortut takusinnaavugut, siulliullutik FC Malamuk Uummannaminngaanniit. Tassa Finni ukioq manna angutit inersimasut pissartanngorniunnerat pissanganassooq. Qanoq ukiut allaanerutigissanersut iviasaaqanik assariartarfiit soorlu oqaatigineqartut arlaleriarlutik aamma takuneqarsinnaapput pilersinneqarnerat kingorna. Tassa ilimanarpoq allaanerussaaq una iviasaaqqat arsaq eqqarsaatigalugu aqukkuminarnerusarami taamaalillunilu aamma arsaq nunakkoortinnerusinnaallugu aqunneqarnerusinnaanera pissutigalugu aammalu soorlu line tacklingit aamma atorluarlugit ingerlanneqarsinnaammat taamaammat ilimagivara allaanerulaassasoq ukioq manna siornatigut GM-inik naleqqiullugu. Tassa ilaatigut peqatigiiffinni unammiat apersornerani arlallit iviasaaqqanik arsaattarfinni misiliisarsimapput, tassalu pissanganassaaq ukioq manna angutit inersimasut iligiikkaarnerminni ilaatigut misiliineqanngitsut, kisianni amerlanerit soorluuna efterskoleriartarnerminni atatillugu aamma inuit allat unammisartut tassani aamma misilittagaqarluarput. Tassa massakkut peqataasussat anialertorput. Taava tassa apersuinerit erniinnaq tassani arsaattat kattuffiata siulittaasuat oqaloqatigineqassooq. Taavalu aamma arsaattat kattuffianni 1972-imi siulittaasuussisoq Noah Steenholdt apersorneqassooq. Tassa Nuuk unisimaleraluarpoq, sila issorsuuvoq kisianni tassa anoreqarani. Tassa ulluni makkunani unammersuarnerit ingerlanneqartussat puljit sisamat ullormut unamminerit ingerlanneqartassapput. Pissanganassooq aamma ulluni kredskampit ingerlareerpata. Unammineq siulleq ataatsinut aallartissaaq tassalu. GBU-mi siulittaasoq John Thorsen, Ungu, tassa maannakkut pissartanngorniunnerit pisortatigoortumik ammarpasi ukioq mannalu siullermeersumik ivigaasaaqqanik ingerlanneqartussaallutit. GBU-minngaanniit qanoq taanna takorluugaqarfigivisi? Tassami tanngassimaarnartorujussuuvoq, arsaattartunik siuttuulluni, taamaattumik massakkut aamma alloriarnermut ingerlaqqilluni. Takorlooruminaappoq qanoq ingerlassava, soorunami amerlanerit massakkut sioqqanik sungiusarlutik ivigaasaqqanik arsalerput. Nuummiittullu immaqa aamma tassa qaammat ataaseq missaani sungiusarfigereerlugu. Qanoq issanerpoq, pissanganartumilussuuvoq, kisianni Misilittagaqarfigineqarnera malillugu ataasiarluni misilikkutsigu iluangaarmat arsarneq immaqa aaqqissuussaanerujussuarmik massakkut isiginnaarsinnaassagipput ilamagisinnaarput. Aamma una soorluuna nunarsuarmioqatigiit iginnut arsaattartunut ilanngunnissassinnut aamma atorluarsinnaassagissi. Tassami taanna miserraatigisinnaanngilarput tapitartuutaasorujussuuvoq, ilaatigut aamma tassa piumasaqaatigineqartarmat ivikkanik imaluunniit ivigaasaqqanik arsaattarfeqassasugut taakani arsaqataaniarutta nunarsuarmioqatitsinnut. Taamatut soorlu oqaaseqarninni oqarputit, misileqarnissaa aamma soorlu kattuffimmut kivitsingaatsiarsinnaassasoq ilissi suliniarnissinni. Tassami amerliartortillugit taakkua, taava uagutsinnut aamma oqiliartornerussaaq sorsuutiginninnerput. Oqaaseqarninni eqqaavara uagut siulerisimasagut arlallit siulittaasoqarfiit GPU-mi. Taakkua suliareernikuuvaat annertuumik nilliatigiarlugu, taava uagut tassa takkukkata aamma ingerlassimallugu massakkullu anguneqartutut inissilluni. Uagut kisitta oqarsinnaanngilaq suliaralugu nalaatsorneriinnaagunarpoq uagut tassaniinnitsinni aamma massakkut taanna pilersinneqarmat. Taamaattumik arsaattartunut, aamma arsaattartunut sullissinnikut tamanut oqarsinnaavagut suliaq anguneqarpoq. Sulilu aamma sinerissami aamma ingerlateqqinneqartussaassalluni. Tassa ilissi kattuffinni nunatsinni timersoqatigiiffiit kattuffiata ataaniittuni annersaavusi aamma immaqa taanna atorluarneqarsinnaavoq suli immaqa amerlanerit qammarnissaannut tassami nalunngilarput timersoqatigiit kattuffiata anguniaraa inuit aalanerunissaat. Tassa qularinngilluinnarpara aamma arsaattartoorinngitsunut aamma nuannerunarsinnaagami uku arsaattarfiit ingammik soorlu massakkut Nuummiittut arsaattarfeeqqat arlalissuit illoqarfiup iluani Nuussuarmilu pilersinneqarnikut arsarfigissallugit, taamaattumik uagut aaqqissuutipallakkutta immitsinnut ilaasortatta amerliartortinnissaannut unammisartuinnaanngitsunik kisianni aamma timmissaatigalugu arsartartuusinnaasunik qammaaniarnitsinni. Tassa aamma taakkua timersoqatigiit kattuffiat anguniagaanni uagut tapersiingaatsiarsinnaasarpasippugut tassuuna. Uku aamma tikeraarutsigit pissartanngorniuttusi tassa sinerissami angunniunnerpassuarni ingerlanneqareersuni angunnikuupput aamma taakkua immaqa misilittakkatik maani unamminerunik immaqa kommuniminnut uterunik taamatut arsaattarfittaarnissaannut aamma immaqa sakkuisinnaava? Neriuppugut, aamma kommunit allat taanna tusarnaarumaaraat maluginiarlugulu. Taavalu aamma iliuusereerusutatik immaqa aamma massakkumiit sukkanerulaartumik ingerlallugit. Nalunngikkaloorpoq aningaasaqarnikkut pissutsit nunatsinni qanoq ittut. Kisianni aamma oqaatigisinnaavarput aningaasaliineruvoq immaqa allanut aningaasartuutigisartakkanut sipaarniutaasinnaalluartoq. Taamaattumik kissaatiginartorujussuuvoq, uagut kattuffimminngaanniit kissaatigisorujussuarput, piaalaartumik illoqarfiit arsaattarfinni tamakkuninnga pilersitsiffigineqarnissaat. Aamma immaqa oqaatigisinnaavarput una immaqa ukiup affaa matuma siorna oqarsinnaanngikkaluarpusi ivigaasaqqanik pissartakkatit sukkangaatsiartumik una qujanartumik pipallannikuuvoq arsaattarfittaarneq. Tassa ilumoorluinnarpoq, GPU-mi siorna aalajangakkatsigu GM sumiissanersut nalulluinnarparput Nuuk taamaattumik arsaattarfeqassasoq ukioq manna. Taamaattumik kingumut qiviarluni aalajangernerminngaanniit piviusunngornermut oqarsinnaavoq immaqa uani atorneqarpoq qaammatit arfinillit imaluunniit arfineq-pingasut. Taama sukkatigisinnaagaluarpoq piumassuseqaraanni taavalu tassami aningaasartai soorunami taakku apeqqutaajuartussaapput. Kisianni tassa takuarput aalajangertoqarpat ilaatigut aamma sukkalaartukasimmik iliuuseqartoqarsinnaasoq. Tassa ukiut 45 sioqqani pissartanngorniutereerlutik nunatsinni ukiuni tulliuttuni aamma immaqa piumasaqaataalissaaq ivigaasaqqanik ingerlattarnissaa. Tassa taanna eqqartuussatut tullerivaa, ilumut piumasaqaatigissavarput GM-it naggataarnerit taakkua pissartanngorniutivinnerit ivigaasaqqanik ingerlanneqartalernissaat. Massakkut oqarsinnaavugut Nuuk Paamiut peqalereerput. Taava aamma Qeqertarsuaq erniinnaraannguaq peqalertussaavoq. Taava immaqa aamma ukiuni tullerni Ilulissat peqalertussaalluni. Amerlanerulerpata uagutsinnut oqinnerulissaaq oqarsinnaalluta ivigaaraasanissaaq. Massakkut ima ikitsigitillugit. Taava oqaloqatigiissutigilluaqqaartariaqarparput ilumut piumasarissanerlugu. Taamaattumik oqaloqatigiissutissaqarpugut ilutsinni. Qujanarsuaq John Thorsen, taamatut apersulaarsinnaagatsigit. Qujanarlu ilissi. 72-imi siulittaasunngortissimasoq Noah Steenholdt. Noah Steenholdt, tassa ullumikkut aamma illit ukioqqortusigaluarlutit takusinnaavat Nuup arsaattarfissua, tassa ivigaasaaqqanik arsaattarfiit pilersorneqarsimapput. Aap, takuara tupinnarlunilu nuanneqaaq misigalugu. Tassami ukiorpassuit 45 ingerlaneranni sioqqaniit arsaattarfimmiit aamma massakkut nutaanngormat arsaattarfik una nutarsarmat nutaamik sanimmassuk malugusunnartorujussuuvoq sioqqat ujaqqat manngersarlugit. Kisianni aamma ukiorpassuit amerlavallaanngitsut qaangiunneranni nutaamik tupinnaannartumik kusanartumik arsaattarfittaarnerat assorsuaq GPU-mut suliniartumut qutsasivunga. Aammalu timersortartorpassuarnut kusanartumik periarfissaqartitaalernerannut assorujussuaq misigisaq nuannersoq misigivara tamakkununnga tunniunneqartoq takullugu. Noah, tassa maani nunatsinni arsaanneq unammiuaarnerit 1955-imi ingerlanneqarlutik aallartinneqarnikuupput, tassa Timersoqatigiiffik Nuuk siullerpaalluni ajugaanikuuvoq. Taavalu Nuup arsaattarfissua eqqarsaatigalugu 1964-imi maani pilersinneqartumi taamanikkut unamminermi K-1933 ajugaasuuvoq. Taavalu arsaattartut kattuffiat 1971-imi pilersinneqarpoq. Taavalu tassa T-41 pissartanngorluni Kalaallit Nunaanni siullersaalluni. Aap, tassa taamaappoq. Taamanikkut unammitsiniarneq ilungersunartarpoq. Angallanneq aamma pisuulluni pilersaarusiornissaalu. Kisianni massakkut tassa arsaattarfimmi kusanartorsuarnik atugassaqariartuaalerneranni assorsuaq arsaannerup siuariartulernissaa uanga ilimagilluinnarpara ukiut qaangiuttut eqqaallugit. Maannakkut takusinnaanngoratsigu kalaallit timersortartut pitsaasumik atorfissaqartitsilernerminni angummakkiartornerat assigiinngitsutigut malunniutereerami oqartut håndboldertartut, sisorartartut. Taakku suliffigissaalernermi kingorna angummakkiartornera malunnaqaaq. Maannakkullu arsaattartut taama pineqaleramik isumaqarpunga ukiorpassuunngitsut qaangiuppata aamma nunanut allanut unammisinnaanissaminnut piukkunnartorujussuanngorissasut massakkut inuusuttunnguit taamaattumik sungiussilertortaqimmata taamaattuinnarsoq sungiusartarnermikkut nunanut allanut unammisalernissaat ilimanarluinnarpoq. Tassa Noah, massakkut nikorfaqatigakkit ivigasaaqqanik arsaattarfinni Nuup arsaattarfissuani. Taanna illit takorloorsimaviuk siulittaasuunerpa nalaani taamatut suliniutit ukiorpassuit ingerlaneranni anguneqassasoq? Siullermik oqartariaqarpunga takorluugaannaanikuuvoq aallaqqaataani ungasissorsuaq. Isumaqaraluarama ukiuni taama ikitsigisuni atoreernerani maanga takkutissasoq. Kisianni suliniarluartorpassuit bestyrelsit ingerlanerini bestyrelsiusarsimasut nipangiinnaratik tassa taama massakkut anguneqarpoq. Assullu aamma massakkut maani kommuni sulilluarnera assorujussuaq tupinnartumik, qujanartumik sinerissatsinnut maligassiuilluni innuttaminut taamaaliornera kattuffik sinnerlugu uanga aamma qujasorujussuuvunga. Isumaqarpunga massakkut ingerlatsisut uattut aamma oqarumassasut. Tassa Noah, oqaasissaqarunaraluaqaatit kisianni maanngaanniit qutsaviissagutsigit aamma pilluaqqussagutsigit taamatut isigisannik aamma peqqillutit taamatut ivigasaaqqanik arsaattarfiit pilersinneqarneranni angutit inersimasut 2016-imi pissartanngorniunnermi ammaanersiornermi peqataagit? Qujanarujussuaq, assut aamma uannut nuannerpoq ivigaasaaqqi nikorfalluni tamakku eqqartulaarneri tupinnaqaat, qujanaq. Generalsekretær i Grønlands Idrætsforbund, Carsten Olsen. Det må også være en glæde for Grønlands Idrætsforbund at se sådan en bane, som der spilles grønlandsmesterskaber på i år. Uden tvivl. Det er helt fantastisk at se en bane, der ligner lidt de her internationale baner, man ser i tv, når vi ser international fodbold. Og der er ingen tvivl om, at det kommer til at betyde rigtig meget for fodbolden i Grønland. Ja, fordi i 45 år har der jo været afholdt grønlandsmesterskaber på grusbaner, som man kan sige er, hvor det er sværere at styre bolden, og det er lidt mere tilfældigt. Her er det jo, hvad skal man sige, luksusforhold. Ja, det må man sige. Jeg er ked af, at jeg ikke spiller fodbold mere, men ej, det er ingen tvivl om, at der er rigtig mange gode ting i det her, fordi en ting er for fodbolden, men jeg tror faktisk også, at det at begynde at udvikle faciliteter, også netop for fremtidens skyld, kan betyde rigtig meget for sporten generelt. Det, at vi får flere til at dyrke sport netop ved, at faciliteterne får et løft, har en stor betydning for samfundet. Ja, fordi en af jeres strategier i Idrætsforbundet, det er jo at få flere, der ikke dyrker sport, til at dyrke sport, og med de mange mindre baner blandt andet, der også er kommet på kysten, og det må også være med til at kunne bruges som et våben til at tiltrække flere. Jamen, det håber vi da. Altså, der er ingen tvivl om, at vi skal skabe gode vilkår for idrætten. Nu er fodbold én ting, eller én sport, og der er jo rigtig mange, der dyrker fodbold, men der er jo også andre sportsgrene, som jo også ligesom har brug for gode rammer for ligesom at kunne udvikle sig, og det er jo det, vi håber på i dialog med netop kommuner og andre om at sikre idrætten i fremtiden. Også med hensyn til de internationale ting med, at Grønland skal ud i den store verden, der kan den grønne bane og de andre grønne baner, der kommer på kysten, jo også bruges til at, for eksempel hvis fodboldforbundet skal kunne deltage i internationale kampe. Altså, jeg tror på netop, at det, at man kommer til at kunne spille noget fodbold og træne under nogle rammer, der minder om dem, man skal konkurrere imod, betyder, at man står stærkere. Men det er klart, rammerne gør ikke det hele selv. Det kræver jo også, at vi skal have nogle dygtigere trænere, og vi skal finde ud af, hvordan vi træner bedre. De unge og dem, der spiller nu, jamen, de skal også vide, hvad der skal til for at kunne gå hele vejen, hvis det er, at man ønsker at konkurrere mod internationale hold. Men det er jo sådan en blanding af det hele, fordi det er også igen livsglæde, som idrætsforbundet står for, breddeidrætten. Men det er klart, at tingene skal hænge sammen. Hvis vi ikke får skabt en stor bredde, så er det også svært at skabe en større elite, kan man sige. Så, men det her, det er vejen frem, det er der ingen tvivl om. Altså, det kommer til at udvikle rigtig, rigtig meget. Og hvis vi sådan begynder at se på det store billede, hvor idrætsgrenen også begynder at arbejde sammen i fællesskab og udvikle sammen i fællesskab, lære af hinanden, jamen så kan vi jo på sigt skabe nogle rigtig fede resultater sammen. Og hvis vi kigger måske halvanden måned tilbage, så kunne vi jo se vores nabo, Island, klare sig rigtig godt i fodbold, og de startede jo med at få sådan nogle baner for 20 år siden, og der er måske et sted, vi måske kunne få nogle gode kontakter til, og måske få lært nogle af de ting, de har været igennem. Ja, helt klart. Altså, vi skal jo netop, vi skal jo selvfølgelig lære af, hvad andre har gjort og gør, og skal finde inspiration der. Men det handler i den grad også om at finde ud af, hvad er det, vi selv vi er gode til, og så finde vores egne styrker, og så udvikle dem. Fordi vi kan ikke være ligesom islændinge, færinger, eller hvem det nu er, vi gerne vil måle os med. Vi skal finde vores egne styrker, og det er jo det, som der skal arbejdes med på sigt. Og selvfølgelig, ja, så skal vi bruge de tætte naboer, vi har, til at komme over og spille nogle kampe, og måske invitere nogen herover og få, hvad hedder det, arbejde med det her kamptræning og træning, udvikling af træning generelt. Ja, og det er måske et af de ting, hvor fodbold måske kan trække flere medlemmer, og måske også til de andre sportsgrene, således at, som du selv siger, få flere motionister og breddeidrætten udvikle endnu mere, så eliten kan blive endnu bedre. Ja, ja, altså tingene hænger sammen. Nu er det selvfølgelig vigtigst egentlig bare at have det sjovt. Og altså det at have det sjovt betyder jo så, at man også udvikler sig. Når vi ser de små børn løbe rundt og lege med den der lille bold, jamen, så skaber der snart noget sammenhold hos børnene, og igennem sammenhold, jamen, så får man skabt nogle gode hold, og at uden tvivl, jamen, så vil det jo komme til at betyde noget for fremtiden, når vi får flere i gang. Vi er rigtig mange, der dyrker idræt, og det er rigtig, rigtig dejligt. Det skal vi også huske på. Altså, det ser jo heldigvis ikke sort ud, men det her, det kommer bare til at blive rigtig, rigtig godt. Også fordi netop det ser, altså, sådan en bane, hvor det bare er grønt, og bolden, den triller helt lige, og der er ikke færre tilfældigheder i spil, jamen, så bliver det rigtig seværdigt og sjovt at være med til. Tak fordi vi lige kunne interviewe dig, Carsten Olsen. Selv tak. 10 minutter i 12, 52, 12. Interview ved trænerne. Lige inden. Ja. Og så bare her i dag. 52. Ingerlaannassaaq taanna dommeri aquinnassavaa. Minut. Nå, immaqa. Nå, men 45 minut. Nå, minut. Thomas Abelsen. Nå, uanga 49, uanga 51. 12.50. GPS. 12.50. Ja. Pissanganaq. Ajunngilaq. Torrak. Nuannerunaq. Taamaassa. Qanormaa Tasiilami aamma sanasussaappat ila? Atas matalertussaavat? Suu, aappaagu pilersaarutiga. Suu. Torrak. Ja, ja. Sungiusaasuutigalugu arsartuuvoq ila. TM-62-imi sungiusaasuutigaluni arsaqataasoq Thomas Abelsen, qanoq igivisiuk arsaaffissarsi? Tassa ippassaq misilikkatsigu nuanneqaaq, qilanaarnarpoq arsarfiginissaa. Ukioq manna tassa ATA-mut anguniunnikuuvusi, piareersaatisimitta qanoq ingerlasimappat? Imatorsuaq sungiusaqatigiinngilagut holdit tamatta, ilai Kulusummiikkami, ilai Kuummiuni, ilai Tasiilami. Taava aatsaat arsaleraangatta ataatsimik kattuttaratta immitsinnut sungiusimarusussuanngilagut. Kisianni tassa unammineq siulleq paasivara 5-2-mik ATA-mut ajugaariarlusi, unamminerup tulliani 2-0-imik ajorsaraluarlusi, tassa anngukkassi aamma immaqa qilanaarsimavusi maanngarnissasi. Tassa qilanaarsimaqaagut tamatta. Nuanneqaaq peqataaffigalugu una siullermik atoqqaarsiorneqalersoq. Qanormi neriuuteqarpisi ingerlasinnaassallusi? Tassa taanna arsarluarnissaq imaluunniit apeqqutaassooq, immitsinnut sungiusimavallaannginnatta, imatut sungiusaqatigiinnikuunnginnatta unamminerup takutissavaa akerissagut qanoq sungiusarluartigisimassanersut. Qujanaq, unammilluarisilu. Qujanaq ilissilu. Allan Bjerre. Qaangissavat. Ingerlaannaq. Apersoratsigu. Aniat, aperiinnassavakka piareersaatit qanoq issimanersut. Nå. Ajunngilaq, ungasinna. IT-79 sungiusaasoq Allan Geisler, ukioq manna piareersaatisi qanormita ingerlasimappat? Siornali aallartippugut, taava futsalerinermi tassa ingerlatiinnarparput qasuallarneq arsalerineq. Tassani ajugaanikuuvusi, immaqa taanna ingerlateqqiinnarniarlugu anguniagaqarpusi? Suu, tassa taamaappoq, tassa finale angusupparput. Taavalu soorunami ajugaanissaq taanna siunertaraarput, angusupparput aamma anguniarsarissavarput. Uani ammaanersiornermi unammineq pissanganartuaannarpoq qanoq ingerlanissaa, qanoq takorloorpisiuk? Soorunami takorlooruminaappoq uku TM-62 takunikuunnginnatsigit qanorlu arsaarisillutik, kisianni uagut arsaarisarput atorlugu arsarumaarpugut. Qujanaq, angusaqarluarisi. Qujanaq.